Foila cúrut círikor hotá hoiyí, dui nombor maze kufirir hotá hoiyí, tin nombor maze nefak. Nefak mani munafiki. Munafiki mani ki? Munafiki mani dilor bútore kuferi rakí baáttu imanore zahér gorón. Dile dile kafer, hotár maze, mukár maze, solasolor maze ene musolmanor dhoil. Lekin dilor bútore híbattu Allar uore biccác nai, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore biccác nai, Kuran hadis misá, Islam batil. Híbar dilor bútore héndilla. Tóile yián óiye de ki munafiki yiánor nam. Munafiki yó dui dhoilla asé. Uggwá zoriya dórmottú neeli zaibógoi, ar uggwá zoriya dórmottú no neelibó. Dórmottú neeli zaibói de óilde asól munafiki, zibá ehón aññí hoói félaiyí, dilor bútore batel cufai rakí, Allar uore beimani cufai rakí, baáttu mukóttu iman zahér gorón. Bútore Islamor ducmoni, Islamor hélaf cufai rakí, mukóttu Islam zahér gorón, yiánor nam óiye de ki bor munafiki, ziyánor zoriya dórmottú neeli zaibógoi. Híbattu biccác Allar uore no, Allah Taala, Allar Rosul, iín misá, Kuran hadis misá, Islam batel. Di íbar kolobor maze, híbar demagot, etekadot, biccácot héndilla. Lekin baáttu maincóttu maholor maze híbaye Islam zahér gore, musolmanor dhoil ói táke. Tóile yián asól munafiki, háles munafiki. Yiánor zoriya manúic honó musolman no óibo. Zodiyo Islamor maze híbar loiyóre musolman hísafe borto goitté hoiye, lekin híba zeto baár kúle zin kella maincé dilor hálot honikka no zane. Serof insanottu baáror hál obosta loiyóre maincór loiyóre muamalat gora fore de. Hétolla híbare zodi eéne musolman hísafe etebar goillé híba bútore bútore kafer. Híba Allah Taala híbar babote hoódde, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Ya Rab. Munafek hoódde híba jahannamor ebbere nisar tabkat. Jahannam hoódde yián hémmikka tabka tabka, jonnot hoódde yián uormikka thala thala. Toi munafek hoódde íba jahannamor ebbere nisar tabkat, ahéri tolar maze. Tóile Allah Taala ere hoódde, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم." Munafek ókkole Allah Taala loiyóre dúkabazi gorér, Allah Taala ye tarár loiyóre hoódde héndilla bortou goríbo. Toi zibá bor munafeki asé, híyan hoór dhoilla óit fare. Ek nombor maze ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore misá buli tháron. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze córiyot ainné yiánore misá buli tháron. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde híbar córiyot, híbar sunnot loiyóre dile dile ducmoni adawoti tákon. Hélla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor din duniyar maze hémmikka fori zargói dóile, honó zagar maze Islam adde musolmanor beizzoti ói dóile yián loiyóre kúci ón. Honó zagar maze oinno dórmo ye e dórmo olare zulum gorér, yátoba oinno dórmo uçí zargói, Islam dórmo ekká nicot táikke, yiánor maze kúci zahér gorón, yián. Héndilla Rosul, Allah Taalar din, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor din, dine Islam, yián torakki ónor maze dilor bútore nefrot tákon, iín bekkún munafikir bútotti. Ar uggwá asé de ki, cóñço munafiki, ziyánor zoriya manúic dórmottú neeli no zaibógoi. Híin óiye de ki, uggwá hádisor maze aiccé, "أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر." Ya Rab. Iín óiye de cóñço munafiki. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis ibár maze hoódde, honó uggwá maincóttu zodi sairgán hásolot ekku fúañti zoma óiye de óile híba háles munafik, miyal sára munafik. Lekin sairgán nai, hér bútottu honó ekkán táke de óile híbar bútore ekkán munafikor hássa asé. Ek nomboror maze, "إذا اؤتمن خان", honó ekkán amanot dile íbaye héyanot gore. Thiañ foicár amanot, hotár amanot, mal samanar amanot, ze amanot óibo goi, héyanot gore. Zeilla niki añárar tabbe asé de, e iín eçé bútottu ya. Zibáye musolmanor razar hotá ókkol zai zaiyóre baár kúle hoói de goi. Tóile iín munafekor alamot. Dui nombor maze, وإذا حدث كذب. Honókkan hotá hoilé misá hotá hoó. Tóile misá hotá hoón yiáno munafekor alamot. وإذا عاهد غدر. Honókkan wada goillé wada kélafi goré. وإذا خاصم فجر. Honó zagar maze honó hoijja fosad dóile, yáto bainle anbonot dóile, héçe fajeri goré. Yáni beci hóraf fahecor maze zagói. Tóile e sairgán ciz Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, zar hañsé sairgán táibo, híba miyal sára munafek. Zar bútore héntu honókkan táibo, íbar hañsé munafekor ekkán hásolot asé. Ehón jaheliyot. Jaheliyot mane ki? Añára ezzone ezzonore dhaki uwa basottot. Ite jailla manúic. Ite beci jailla ham gorer. Tóile ebe óilde asól lofz óilde ki? Jaheliyot. Jahel. Jahel mane nadan, anjan, nozanoiya maincóre hoóde. Honó maincé nozainle ibáre hoóde ki? Ite ze jahel manúic. Kessú nozane. Toi ene jaheliyot hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aibar age thaim ziyán accíl, yiánore jaheliyotor wokto, jaheliyotor zomana en hoó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi hísabe ai bade zomana yián furai giyé goi. Toi yiánore jaheliyot kiyólla buli hoóde, héttor, yiántor manúic híine Islam, din, dormo, Allah Taala, coriyot, iínor babute kessú nozainto, saf fora felail. Yar age to musolman ókkol accíl, lekin thaim yiánor maze Isa alaihissalamor zomana bade, kessú thaim bade, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto zomana yiánor maze manúic iínore jaheliyotor zomana hoó, manúic iínore jahel hen hoó. Toi ar héçe maincóttu beci tokobburi accíl, beci gumrai, yá bade dhoilla bodhoilla guná ókkol, iín bekkúnor nam óilde ki jaheliyot. Toi ehónor zomanar maze honikka zodi e jaheliyotor maincór endilla ham gore, manúic ibáre jahel en hoó za, yátoba ham yiánore jaheliyot en hoó za. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor agor zomana yiánor maze hondilla accíl? Honó ek góror uñçe arek góror uñçor agottú kuattú faní háiye de yiánolla 8-10 bosór larái soille de héndilla asé. Honó uggúa dhoóñr guccír maincóre cóñço guccír maincé ehór gail dile, beizzoti goille yiánolla bosór bosór larái soille de asé. Maiyafuaindóre zinda gara félaiye de asé, maiyafuaindór uore zulum goijje de asé, héndilla dhoilla bodhoilla ham ókkol asé, kintu beci lamba kissa kahani asé. Tóile ehónor zomanar maze yó ze héndilla ham ín goríbo, híinore jaheliyot en hoó za, jahel en hoó za. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze udda ai bade ze héndilla ham hín goijje híinore jahel, jaheliyot en hoiye. Uggúa hádisor maze hoódde, "أربع في أمتي من أمر الجاهلية." Añár ummotor maze hoódde sairgán ciz asé jaheliyotor ham. Yáni héttor maze solto de ham hín. Tóile yián hoitó saidde ki, ehónor thaimor maze yó kessú somaj, jaheli somaj asé. Kessú manúic, jaheli manúic asé. Kessú dec ókkol, jaheliyotor dhoil dec asé ódode. Kessú fara ókkol, jaheliyotor dhoil fara asé. Hénne Rosulullah sallallahu alaihi wasallame areggúa maincóre hoódde, "إنك امرؤ فيك جاهلية." Tui hén uggúa manúic, tor bútore jaheliyot asé. Yáni tui e ham goijjós ziín Islam aibar age maincé goijjíl de endilla hodún ham. Oke, yián óilde ki jaheliyot. Arekkán asé de ki fasek, fisk, faseki yián hoi añára. Faseki mane ki? Allah Taalar etaat, Allah Taalar formabardarittu neeli zon goi, yiánore hoó de ki faseki. Allar etaat no goron, yiánore hoó de ki faseki. Tóile faseki dui dhoilla asé. Uggúa manúic Allah Taalar formabardari, Allah Taalar etaat, Allah Taalar hotá manattu fully full neeli giyé goi, totally neeli giyé goi. Tóile híba dormot udda no tákibo. Yáni Allah Taalar honó hotá no mane, honó etaat no gore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor honó etaat no gore, honó formabardari no gore, honó hotáre no mane. Tóile fully guñça zodi neeli giyé de óile, héttar maze íba dórmottú neeli zaibogói. Ar ekkán asé de ki, honó uggwá manúic kobira guná goillé, yáto guná goillé, híbaré yó fasek en hoó za. Kobira gunár goroiyaré fasek en hoó za. Kiyólla híba e kobira guná yián goijjé de, Allah Taalar formabordarittu neeli giyói de ham yiánor maze. Dóro, for example, manúic uggwáye nomás no foré. Tóile e hottó no foillé de híba hétunolla fasek, hé ottolla fasek. Kiyólla? Allah Taalar formabordari hétunor maze no goré de yiánolla. Tóile faseki, faseki mani Allah Taalar, Allar Rosulor formabordari no gorón, formabordarittú neeli zon goi. Zodi guñça neeli gilé dórmottú neeli zaibo, honó hamor maze neeli giyé de óile, dóro uggwá maincé, nauzubillah, zena goijjé. Tóile yián tuñí Allah Taalar formabordarittú neeli giyé goi, hétolla híbaré ki hoi faribá? Fasek ham yiánolla hoi faribá. Tóile fasek mani ekkán dhoóñr, ziyán zodi dórmottú neeli zagói, ekkán óilde ki, honó uggwá maincé kobira guná goillé, yiánoré yó faseki hoó za. Ar ekkán asé de dolal. Dolal mani gumrai. Añára atikka utikka zone zone hoiba. Ti manúic beci gumra. Honókkan beci hóraf ham goillé, ore en gumrai ham ká gorór. Hé hoó. Tóile dolal, dolal mani gumra, rasta hárai felon. Yáni Allah Taala de, Allar Rosule ze ekkán sóiyi rasta diyé, sóiyi rasta yíanottú neeli zon goi, rastattú hori zon goi. Mein rasta ziba asé, íbattú hori zon goi, yíanor nam óilde ki? Dolal, gumrahi. Tóile gumrahi hoódde hían, mein rasta híbattú zeddúr neeli giyé goi, híba héttoror gumra. Añárar hotát hoóide ene gumra en hoi. Arobir maze dolal en hoó. For example, mesalor tuore uggwá maincé zodi nomás no foré, tóile híbaré yó de gumra en hoó za. Uggwá maincé uggwá maincóre ekkán gail diyé, tóile hían ekkán gumra. Yáni zedún cis Islamor mein road or asé, hén zodi neeli kinissa zadde óile híba tóile héttoror gumra. Beci dure giyé goi de óile híba tóile beci bor gumra. Gumra mani Islam adde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allah Taalar coriyotottú dure zon goi. Gumra, rasta hárai felon, rasta házai felon, sóiyi rasta házai felon. Yíanor nam gumra. Te gumrahi hoódde yían honótte kuferi óile óit fare. Yáni rastattú ekkubare lami giyé goi. Yátoba rastattú kaka hañsainnattú ki ki laimme de. Tóile ekkubare lami gile goi ziyán kuferi, yíanoré yó gumra hoó za. Honó uggwá maincé cirik gorér, yíanoré yó de gumrahi hoó za. Ar honó uggwá maincé cóñço cañço guná gorér, yíanoré yó gumrahi en hoó za. Honó uggwá maincé ekkán golot gorér, yíano gumrahi en hoó za. Honó uggwá maincé ekkán foórai felaiyé. Dóro aijja nomás, zuhuror nomás foribálla buli ore añáttu foóri giyé goi, yíanoré yó de gumrahi hoó za. Tóile gumrahi hoódde híane hámaha dórmottú neeli zaibo hén no, lekin zodi gumrahi yían zodi beci dhoóñr ódde óile, kuferi ódde óile, cirik ódde óile, héttar maze dórmottú neeli zaibo goi, ar zodi cóñço cañço cis ódde óile dórmottú no neelibo, lekin bekkúnor de gumrahi hoó za. Yáni Islamor rastattú hoti zon goi. Tóile íba zeddúr hoitte héddúror gumra ari. Te gumrahi yíanoré Arobir maze hoó de dolal. Ahérottú yían ar ridda. Ridda mani murted ói zon goi. Tóile murted ói zon goi mani ki? Uggwá manúic musolman accíl, Islamor bútore accíl, abbar héntu uzan giyé goi, neeli giyé goi. Yíanor nam óilde ki? Ridda. Arobir maze ridda hoó, añárar hotár maze murted ói giyói, hén hoilé siné diri. Murted mani dórmottú neeli zan goi, aái baade abbar wafes zon goi. Yíanor nam óilde ki? Ridda. Te murted hoódde yíano hoó dhoilla asé. Honótte murted ói zon goi, muke murted ói giyé goi, muke ken, muke en ekkán hotá hoiyé ziyán Islamor hélaf. Uggwá musolman manúic, híbaye en ekkán hotá hoiyé, buzi sindi, yáto icca goríyore ziyán Islamor hélaf. Nauzubillah, nauzubillah, Kuran ibá sóiyi no hoiyé. Tóile yián muke tuñí murted ói giyó goi diya. Ar ekkán asé de ki, tuáñr hamor zoriya, fiyalor zoriya murted ói zon goi. Tóile yián hondilla, uggúa butor hañsé zaiyóre, yátoba uggúa koboror maze zaiyóre sójida gorón. Uggúa koboror maze zaiyóre ebadot gorón, koboror bútore asé de íbar. Tóile yián tuáñr fiyal loiyóre murted ói giyó goi diya. Muke huá no foribó, añí kafer ói giyí goi. Yátoba añí dórmottú neeli giyí, yián huá no foribó. Tuáñr fiyale tuáñre nelai de félaibo. Ar ekkán asé de ki, biccácor maze manúic murted ói zon goi. Ken? Ódode musolman asé, añçer, hár, lor, nomaz ó forer, ruza ó dórer, lekin híbar biccácor maze, híbattú dile dile biccác ziyán accíl yiánor maze íba hoçé giyé goi, Islamor baáre giyé goi, in gorí de kessú noór, in bekar ham, sun gorí de, in gorí de, lekin córme dorme gorér, dore dore. Tóile yiánoré ódode etekad, biccácor maze tuñí murted ói giyó goi diya. Hétolla murted mani Islamor bútore aái baade héntu abbar neeli zon goi. Yián honótte tuáñr hotár zoriya óit fare, honótte fiyalor zoriya óit fare, ar honótte tuáñr biccácor zoriya yó óit fare, ar honótte tuáñr cókkor zoriya, yáni cók mani cuba, mone mone cuba giyé goi. In Islam sóiyi no hoó zane, Kuran sóiyi no hoó zane. Ai Allah, honó bitta gorí felo ni ri. Noóile ki goijjum atikka, óliyo, noóliyo yián biccác gorí no farir, honó bitta gorí felar. Tóile cilla cuba gile goi, yiáno tuñí íbare manúic murted ói giyé goi, yián hoó. Toi héndilla aijja akidar babote homan hotá hoiyí, ek nombor cirik, kufur, munafiki, gumrai, fasiki, murted ói zon goi. Toi incállah añárar muúmor episode or maze, muúmor hálkar maze gunar babote hotá hoiyúm, guná haré hoó, guná hozaitta asé, kobira guná hoó, sogira guná hoó, tóile hon gunáre keéngorí ibá sogira guná né náki kobira guná keéngorí siní faijjúm, inor babote incállah hotá hoiyúm. Toi akida, akida hoódde yián bicí dhoóñr cis, akida óilde Islamor gura de, Islamor cúru, akidattú cúru óde Islam gura. Tuáñr zedún amol goríba, ruza dóriba, nomás foribá, hój goríba, iín bekkún foila tuñí akidar ze ekkán foundation diyó, e foundation yiánottú cúru óde. Hétolla akidar babote bekkúnottú zanon sa. Take añáráre honikkaye jahel hoi no fare fán, jaheliyotor manúic en hoi no fare fán. Jaheliyot mani ek nombor no zanon. Ziín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar agor maincóttu accíl. Ítara Islam ki no zainto, iman ki no zainto. Allar córiyot, kitab, Allah, Rosul, iín kessú no zainto. Hétolla ítarare jaheliyot hoó de. Tóile añára yó zodi híin no zanidde óile, híin no cíkidde óile, añáráre yó jaheliyot hoó zaibo. Tóile Allah taalaye añára bekkúnore amolor agottú cíkibolla bóliyoré toufik douk. Alhamdulillah, eddúr loiyóre añárar aijjar hálka furaiyé, Allah taalaye muúntu héndilla nuwa nuwa hálka ókkol loiyóre házir óibolla toufik douk. Ar e hálka iínor zoriya hoóiya, goróiya, modot doiya, bekkúnor hamoré akérator maze añárar bálair faldar maze lekók. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.